Черетлӗ «Манӑн ҫемье центрӗ» Ҫӗмӗрле хулинче уҫӑлчӗ. Ачасемпе ашшӗ-амӑшне пӗрлештерекен ҫакӑн евӗр пӳлӗмсем кирли пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗлтӗр Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура та каланӑччӗ. Ӑна «Демографи» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ӗҫлеттерсе ячӗҫ. А счастье кто друзей соберет, жару и зной, счастье будет с тобой. Юрӑри йӗркесем пекех малашне телей ку центра ҫӳрекенсемпе юнашарах пулӗ. Мӗншӗн тесен «Манӑн ҫемье центрӗ» тӗп тӗллевӗ – ашшӗ-амӑшне ачана пулӑшасси. Ку вӑл пачах та ҫӗнӗ служба. Ӑна ҫемьесемпе ачасемшӗн социаллӑ пулӑшу пахалӑхне тата унпа усӑ курса май пуррине ӳстерес тӗллевпе шутласа кӑларнӑ ӗнтӗ. Манӑн ҫемье центрӗн тӗп тӗллевӗ вӑл ҫемьере лару-тӑрӑва туллин татса париччен ҫак ҫемьепе кашни утӑмрах пӗрле пуласси, пулӑшасси. Кӑҫал эпир тӑватҫӑраллӑ ҫемьене тӗрлӗ социаллӑ пулӑшу пама палӑртрӑмӑр. Ҫак проекта пулин те пирӗн халӗ ҫутӑ та ӑшӑ хӑтлӑ пӳлӗмсем, ҫӗнӗ сӗтел-пукансем, техника, унсӑр пуҫне тата территорире ача-пӑча площадки те хӑтлӑ йӗркеленчӗ. Пулӑшу пӗр енлӗ ҫеҫ мар, тӗрлӗ енлӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнисем юристпа калаҫса илме пултараҫҫӗ, психологпа та тӗл пулма пулать. Пулӑшӑва пӗр чӳрече мелӗпе йӗркеленӗ. Центрта специалистсем, вӗрентнӗ специалистсем пур. Кунта юрист, психолог та пур. Тӗрлӗ кашни специалист ҫемьесене тӗрлӗ енле пулӑшу пирки каласа парса, докуменчӗсене оформить тума пулӑшса, вӗсене компьютер урлӑ тӗрлӗ порталсем урлӑ мӗнле документсене, заявленисене кирлӗ ҫӗре ярса памалли пирки каласа параҫҫӗ. Центрта хал ӗҫне те хӑнӑхтараҫҫӗ. Тӑватӑ ачаллӑ Екатерина Григорьева виҫҫӗмӗшпе Каринӑпа хӳтлӗх палли хатӗрленӗ ҫӗре хутшӑнчӗ. Любой вопроспа, любой мӗн пек ыйтупа ыйтсассӑн вӗсем пӗтӗмпех вӗҫ ӑнлантарса параҫҫӗ. Питӗ ӑшшӑн калаҫаҫҫӗ. Кунта ачасене те питӗ килӗшет ҫӳреме. Ку центра туни мана тахҫанах тумалла пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн кунта амӑшӗсем ачисемпе ытларах вӑхӑт ирттерме пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн кунӗпех ӗҫпе ӗҫ ачасене ытла вӑхӑт ирттерме вӑхӑт ҫуккӑ. «Манӑн ҫемье центрӗ» проект Ҫӗмӗрлере пурнӑҫланма ҫеҫ пуҫларӗ. Апла пулин те кунта килекенсем нумай. Ачасемпе ҫывӑхлантаракан, пӗр-пӗрне ӑнланма май паракан центр ку, теҫҫӗ пулӑшу паракан ҫурта килекенсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Оксана Верликова, Святослав Петров.